Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Marc 2017 roibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkhi. Mongdur uttore Ludengor mazé yar age guli mari cóhid goijjíl dé duizon Rohingyar lacoré hóborottú kuriyaré sáik goijjé hókumote. Mongdur uttore Porombai háñt goijjá farat asé dé Rohingya ókkoloré militariye ehóno zulum gorí, hítarar goru sóol dóri dóri hát asé. Mongdur uttore 3 lomboror Nemere 6 lomboror Sekkengor duizon boule ókkole Rohingya ókkoloré óiya noiya bazai thiañ luwat ehóno asé. Arkanor mazé Rohingya koume hókolla kurbani diyé dé ítarattú bodola lor kissú Rohingya ókkol ziín poráleká bicí híine Bangalir torof zaiyaré. Mongdur uttore Tomburor mazé ezzon Rohingyaye nizor koumoré zulum gorí baade arezzonore bazaibálla kucíc goijjíl, ziyánottú hákikot cupi no táke zahér óiye. Mongdur uttore Boli Bazaror mazé uggúa Rohingya fuaye perecan goré Rohingya ókkoloré nizor bot akálaki loi. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdur uttore Ludeng hóde fara yíanottú giyói dé Novemboror 19 tarikor mazé Borma gormentor militariye guli mariyaré uggúa Rohingya maiyafua ar uggúa Rohingya morotfuaré cóhid gorí felail, ziínoré giyói dé ek háfta lóti óiye dé sáik gorí baade giyói dé 3 tarikor din hóborottú tuliyaré hítararé sáik goijjé, zeçé uggúar nam Yunus, bafor nam Abul Alom, ar uggúa maiyafua zibár nam Wajida, bafor nam Korimulla. Itará dunozonoré giyói dé 2 din age hóborottú tuliyaré sáik gorédde woktór mazé becá-becí hotábattára hoóil, ziíne sáik goittó aiccé hókumotor manúic ítara. Hás gorí cupi no táke koborottú tuillé dé woktór mazé gulir nicána ókkol nizor bafmaye dahái diyé, ziyánoré militariye guli mari maijjé dé yían sóbut óiye. Yá baade ziíne sáik goittó aiccé hítara becá-becí cupaibálla saár, zibá maiyafua asé híba gulir mazé cóhid óiye dé yían cupaibálla. Foila cúrut morotfua zibá asé híbar gaar mazé guli hondila gorí foijjé dé yían ehón foijjonto hóborottú tulí baade yó dahá giyé. Ódode maiyafuattú yó héndilla ódode nizor hoor fáçiyaré guli foijjé dé héndilla zaga dahái di baade yó hítara cupaibálla kucíc gorér, ziyán hoóñttu fori moijjé dé félla añára héndilla fúinne hén hoói, noóiya hotá hoói, maa baf ókkoloré becá-becí perecan goijjé, ziyánolla tamám Rohingya ókkoloré cóhidor mara iínoré Borma gormentor militariye guli mari maijjé dé yían tamám Rohingya ókkolóttu hítarar insáfolla bóliyaré hár zuban loiyaré hoóa foribó dé yían farattú zanaiyé. Mongdur uttore Porombai hóde háñt goijjá farat asé dé militari ókkole Rohingyar goru sóol ókkol bilottú górottú dóri dóri nizaiyaré hái felér. Giyói dé 2 din age héndilla sóol uggúa dóriyaré zogarái di félaiyé nigiyé goi, zeçé fuaindé fisé fisé zaiyaré sóol magedde woktór mazé militariye hodún manúic Boli Bazarottú saikelor bára mare dé hítara aiyér dé eçé taráre dhakiyaré itará ki hoódde hén hoói segapreng goríbolla ekzon dhakiyaré nizai fusár lodde woktór mazé fuaindé añárar sóol uggúa itará dóriyaré loi aiccé dé híba magidde hén hoiyé dé woktót híbaye héndilla militariré buzái di baade militariye hoódde tuáñra aiyó, zodi sóol fode óile tuáñra nizaiyó goi, no fode óile gunári diya foribó hén hoiyaré dómki diyé. Ziyánolla óile noóile hítarattú sóol íba loi no faribó hén hoiyaré hé duror mazé wapes diya foijjé. Mongdur uttore 3 lomboror Nemre 6 lomboror Sekkengor ekzon mocohúr fulic zibár nam Tin Lain Cosmai hoilé mocohúr. Yá baade arezzon asé, hítar nam Boilla. Hítara dunúzone ehón ziín saikel loiyaré bára mare dé, keri mare dé manúic ókkol asé, hítararé dóri dóriyaré fúcol maille no kiyá óse hén hoói gunári luwát asé. Giyói dé 2 din age yó uggúa saikel loi bára mare dé Rohingyattú dhakiyaré tui fúcol maijjí dé no kiyá fúnos hén hoiyaré 1 lak thiañ gunári maiggíl, lasottú 80,000 thiañ diya foijjé. Híyar agottú yó becá-becí gunári ókkol loiyé. Héndilla aró ítara farar mazé gura gura fuain ókkol gattala bilor mazé kéla dé héndilla fuaindóre dóri nizai. Eçé manúic aiccé né, dikkós né, hondilla manúic aiccé, hén hoói fuaindóre dómki diyaré, héndilla hotá ókkol niyalaiyaré, ehón foijjonto zulum goríbolla bóliyaré, rasta banar bóliyaré Rohingya ókkole zanaiyé. Mongdur uttore Tomburu hóde fara yíanor mazé giyói dé 22 tarikor din uggúa Rohimulla, bafor nam Nurul Hok, íte farar mazé honíkkor hotá no fúne, zendilla mone hoó héndilla gundagiri goré, yá baade aró Rohingya ókkoloré becá-becí perecan goré. Giyói dé 22 tarikor din Naisafuror uggúa forinna fua zibá Bafe ham gorédde foicá lagiyé dé woktór mazé hítare Romullaye dóriyaré becá-becí maradóra goijjé. Thiañ saáil thiañ nófade híanolla maradóra gorí lasottú fulic boulé dhakiyaré gosái diyé, zibár nam Muhámmod Amin, bafor nam Soidul Amin. Farar maincé hoói fari baade Masumoré zulúm goijjé dé hían boddac gorí nofarí kessú manúic ókkol zaiyaré Romulla hoóde íbaré maradóra goijjé. Yá baade íbar bafe yó maye yó bisar gorí nofarér, faijja ekkán sóhi bisar gorí diyé, ziyánor elzam hé farar Óicoromo Aktar, yá baade moulobi Arfammot hítararé bazaiyaré ekkán ham goittó saiggíl ziyán ehón gorí nofaré. Zetará Romulla hoóde ítare mari dóriyaré insáf gorí diyé, hítara nize baze gobá dedde, yián añára goijjí dé, endila endila zulúm masum ókkolóre goijjé dé híanolla bóliyaré hén hoói furuf óiye, ziyánottú aró lasottú ítarattú thiañ yó 10.5 lak thiañ gunári deya foijjé, endila hálot gorónor zoriya. Ruáingar uore musibot tóbde homibóu aró bicí foida gorédde endila hodún maincé, zendila hodún manúic nizor moksódoré fura gorí nofaillé ar hodún maincór matár uore tulí diyaré bicí dhoóñr ekkán mamala goré dé yían fakka gorí zana giyé. Arkanor mazé ehón endila hodún ham duniyar muúntu nozorot aiyér, ar endila hodún manúic duniyar muúntu fehecánor ziín tamám Ruáinga ókkolé nizor maljanoré, ijjotoré, beggúlonoré kurbani diyaré nizor hókolla bóli tíaiyé dé woktór mazé héçe kessú manúic ókkol ziínottú elóm asé dé hían mochóhur, yá baade zetará ehónor thaimor mazé ziín Bormá goórmene felan goríyaré Ruáingar nosólottú fúraiyaré ekkán diyán tará hámica Ruáinga ókkolóre tulí dibálla saár, Bangladecóttu aiccé Bangali ókkol hén hoói hían nize baze kobul gorí héndila hodún cis hítara hásel goijjé. Yíanor fáida óilde zedún Ruáinga masum ókkol kurbani dic duniyattú cóhid ói giyégói, hítarattú bodola loiyé dé héndila ekkán furuf gorí diyé hítara. Aró endila ham goijjé dé híinottú zahér ódde Ruáingar fisáli duk perecan aró bicí asé, zeçé Ruáingar bútore aijjó endila manúic zodi moujud tákedde óile Ruáingar duk ódode moujud tákibo dé yían kessú murobbi ókkolé antas gorér. Aró ze size riká bragan niyalai diyé, yíanor mazé ekkán endila nam asé, ziyán Ruáinga ókkolóttu bicí giyégói fúinle mottor nizor nizor dóror bútore foran notáke, héndila ekkán namoré nize baze ektiyar gorí lodde yíanor mazé tamám Ruáinga ókkol beggúlon perecan óiye. Mongdur uttore Boli Bazaror uggúa Ruáinga fua, zibár nam Cófik, bafor nam Nazir Húsen. Ibáye ehón endila hodún ham gorér, hás gorí bicí biyadofi ham, yá baade begairoti ham, ziyánolla ehón Ruáingar maiyafuain ókkol gíra bíra tulí félaiyaré, ziín Bormá goórmene Ruáingar maiyafuain ókkolóre héndila ijjotor bútore táito nodibálla felan goríyaré goijjé dé woktót héndila fuain ókkol ziíne bíçar bútore fakka fakka maiyafuain ókkolóre perecan goré, héçe bútore Cófik ódde íte yó cámil asé dé yían fakka gorí zana giyé. Yá baade iínor zoriya hodún matá noforedde matá, gorá noforedde ham hodún gorá foré, zendila giyói dé hoddin age Boli Bazaror Yusuf Kodi báiye Cófikor ekkán bisar báñgi dil, ziyánottú Yusufor uore ilzam aiccé dé thiañ háiye hén hoiyaré, mogor endila mamala iín farar mazé hodún hóraf fuaindór zoriya ódde ziyánolla hodún farar maincóttu beijjoti ówa foredde yían fakka gorí furuf óiye. Yusuf Kodi íba loi kontek gorí zana giyé, yá baade Yusuf Kodi íbaye aró honó 19-20 héndila íbar torfóttu koume faiyé dé óile yíanoró mazorot saiyé. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró niya niya hóbor loi aiccúm.